Ja, nos ta tin un debate y speaking championship dia 9 di december na APA Collegezaal y e portanan lo habri 2:30. E topico ta Green Skills and Development. Anto nos a saca esaki for di e International Youth Day di e aña aki, cu ta 12 di augustus, unda e topico ta Green Skills and Development for the Youth. Anto aki esaki ta encera cu eigenlijk tur loke ta trata jobs na area di green energy, renewable energy, pero no solamente energy, pero tur cu ta go green, basically, cu ta jobs in the future pa nos hobennan, anto con e paisnan ta making this happen. Y ja, nos mes a bay interview un par di instancianan na Aruba, mane Elmar, Ecotech, nos a bay hasta UNESCO pa puntra nan kico nan ta pensa over di esaki y con leu nos ta eigenlijk na Aruba cu esaki, cu no ta, nos no ta leu ainda, pero pesey nos tin e debate aki pa e opinion di hobennan. Y ja, no solamente debate, pero nos tin un speech tambe, pues nan cu no kier of no por haci debate, nan por haci un speech tambe. E speech ta 3 minuut pa cada persona. Y ja, esunnan cu no por haci esey, lo tin workshop available. Ja, nos ta pidi anto pa nan subi na social media, click riba e link, scan e link den e poster, anto inscribi bo mes pa esaki. Ja, nos ta dirigi nos mes na hobennan di 12 pa 24 aña, esey ta e grupo cu nos lo kier pa bin e debate aki, esey ta nos age range tambe. Aha, un bon oportunidad pa bo ta direct contact cu nos di biaha, pero si bo no kier contact nos direct, bo por via social media tambe, pessoal, just message nos via Messenger of Instagram, nos ta contesta. Anto si bo kier yama, yama tambe pa contact nos. Ja, mi ta invita tur hoben di Aruba entre e edad di 12 cu 24 aña pa bin tuma parti den nos debate speaking championship. Pa nunca no sa. We'll have fun.